Khai le, lungdam hang ei le. Tuni-in ah Topa'n thupha hong pia-in, cidam ludamnate hong pia-in ah, tu kum a dingin ah kha kua kha nipi masa nuamtakin ah biakinn siangthote hong zangsak ahi i Topa tungah masa-in lungdamna thu i pulak masa hi. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lai Siangtho simna hong nei ning. Isaiah lian 44, a neu 3-na. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte tungah ka kha ka sung ding a, na tu na tate tungah ka thupha ka pia ding hi. Topa kammal simkhiat i tan ciat a dingin a thakin ah Topa thupha hong hisak kik ta hen. Punapna nei ni. A nungta tawntung kong biak uh vanglian Pa Pasian, Topa lungdam ung. Tukum sunga dingin ah Topa kha giat hun sungte nuamtakin ah nangman nong gualzawhpih a, aw tuni-in ah Topa kha kua kha nipi masate nuamtakin na biakinn siangtho ah Topa nangmah tawh na mi siangthote tawh hun nuam nong zangsak a Pa aw, na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni-in ah Topa biakpiakna sungah kong puak khak uh kilawm lo mawhna khialhna tampi a om leh zong a thakin ah nangman mawhnate ah ngaihdamna hong pia in ah, aw Kha Siangtho aw, nangman hong kithuahpih in. Aw a dangtak leitang tungah Topa na kha hong kisung in. Aw ka Pasian, kote in ah Topa nangma thu sungah Topa ka dang uh a tak hi. Ka nuntaknate uh nangman hong puahpha inla, aw kote sungah Topa na kha hong kibua in. Hunte nuamtakin ah Topa nangman hong kithuahpih a nong gualzawhpih nading utin, sihna pana thokik na ti Topa Jesu min suang hun le vai khempeuh apin thu kong ngen uh hi, kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Praise and worship team te hun na pia to hi pah ni. Halleluiah. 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 Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah dingto zihziah phot dih ni guai. Topa min i phat ma in ah, i giate khatvei no siat pha in ah, i giate tawh khutmaite kibeng in ah, lawm aw, nang tawh kimuh thei lungdam hi ci ngiat dih ni. Amen. Halleluiah. I Topa in ei nuntaknate hong kepsak hi kei leh, ei le i tate nangawn a kimu thei nawn lo ding hi. I nupa nangawn a kimu thei nawn lo ding a, dawimangpa in ah hazatna tawh kidim ahi leitung nuntakna hi. Ahi zongin ah Topa in ah ama hoihna tawh hong tuam in ah, tuni in ah a thakin ah khatvei cidam siangtho takin ah ama biakbuk siangtho hong zuansak kik thei in, Topa phat thei dingin, Topa tungah lungdam ko kik thei dingin ah hun nuam hun pha hong pia i Topa minthanna ngah ta hen. Lo no a hing silsial mah bang i nuntaknate hong thaksuaksak zel i Topa hi. Amen. Lungkhamnate om lo hi lo a, haksatnate om lo hi lo a, ahi zongin Topa in ama sungah a thakin ama hoihnate hong musak zelin, hong damsak kik zelin, gim mah ta le hangin ah thathakte hong pia zel i Topa phat khawm ding hi hang. Amen. A tawntungin a hoih Topa phat ding hi hang. Tua ahih manin ah i khutte beng ziahziah in ah lungdamna tawh Topa min pahtawi khawm ziahziah ni maw. Hun kilawm hong ngahsak, hun manpha sung hong tonpih ka tu. Sun le hiam pai lo, Lamsi hun pha sungah ka Topa na ompih. Na sihpha tawh hong naisak hi. Nauta peuh lungnopna ka nunna bang ding hong hi. Na ki sungah mei bangin lungdem hen. Halleluiah, amen, thang hen. Lo no hing silsial bang. Lo no hing silsial bang. Hun hong pak palh bangin. Hun hong pak palh bangin. Ka nuntakna hong losuahsak. Hong losuahsak zel. Pahtawi ding ka kilawm pen phat dingin zong hoih pen. Kilawm pen phat dingin zong hoih pen. Ka gahta hong dim zel. Hong dim zel, hong dim zel. Lungdam si hun pha sungah ka Topa na hong pi. Na sihpha tawh hong naisak hi. Nauta peuh lungnopna ka nunna bang ding hong hi. Na ki sungah mei bangin lungdem hen. Halleluiah, amen, thang hen. Topa tungah, Topa tungah lungdam ka ko hi. Tuuno lai, tuuno lai khut sungah mipi gel zo. A mual thei lo, a mial ngei lo ding. A mual thei lo, a mial ngei lo ding. Khut mapawn tawh kigel zo ta. Khut mapawn tawh kigel zo ta. Topa tungah lungdam ka ko ding. Phatna piakna kong pia hi Topa. Lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Huidam kiangah tuuno kikhah bang. Huidam kiangah tuuno kikhah bang. Nek le dawn. Nek le dawn, silh le tek in ne lo zo. A nisimin hong sik. A nisimin Topa hen. Zat ding sum le pai hong sik hong pia ka Topa hi. Topa tungah lungdam ka ko ding. Phatna piakna kong pia hi Topa. Lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Topa hong hehpihna ka phat ding. Topa hong hehpihna ka phat ding. Bang hang hiam cih leh dik ding hun man ngei lo Topa in hong pia hi. Nitang khat ah, nitang khat ah, dawn ding tui siangtho a thawnkhawmin Topa in hong zahsak hi. Cidamna hong pia Topa hi. Topa tungah, Topa tungah lungdam ka ko ding. Phatna piakna kong pia hi Topa. Lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Topa tungah lungdam ka ko ding. Topa tungah lungdam ka ko ding. Phatna piakna kong pia hi Topa. Lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Halleluiah. Tua i Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, i Topa hoih ngiat hi. Topa na khempeuh in a khong khongin hong zangsak a, tuite ante cidam takin hong nesak thei hi. Mi tampi takte in ah ne thei nawn lo hi mah taleh Topa in eite damna hong pia, i Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa khatvei i lungsim khempeuh tawh i mitte sin ah Topa min phatna nei khawmin Topa khatvei liansak khawm ding hi hang. Topa aw, nangmah hoih penpen Jesu nangmah hi teh. Phat dingin a kilawm pen nangmah hi teh ci-in ah i lungsimte khatvei Topa kiang zuan in Topa khatvei pahtawina nei khawm ding hi hang. Jesu a hoih pen Topa, Jesu lamdang thu lapa, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa, Jesu Zing a kilawm hi, pahtawi ding hi, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un, phat ding a kilawm. Topa, nangmah bek phat ding hi. Pahtawi ding hi, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa. Jesu, Jesu, a hoih pen Topa. Jesu, lamdang thulakpa. Min khempeuh sang min lian penpen amah hong pia un. Min khempeuh sangin min lian zaw hong pia un. Hong tawh hong om ko. Lamdang hi. Jesu, a hoih pen Topa. Jesu, lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lian zaw kong pia uh hi, Topa hong om ko. Lamdang hi. Topa khat vei pahtawi khawm ni, i khutte lamto in Topa khat vei pahtawi khawm ni. I lungsim khempeuh amah liansak ni. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un, phat ding a kilawm hi, pahtawi ding hi, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. I vekpi in Topa mai-ah lungdamna te khat vei ko khawm ni. Topa nang na lian hi, nang bang om kei Topa. Nang bang om kei Topa. Topa nang nong tel bangin hong tel kei Topa. Nangmah nong tel bangin hong tel kei Topa. Nong hehpihna hang nangmah hang bekbek hi Topa. Nangmah om lo hi ta lecin Topa, kote bangmah hi kei ung Topa. I cin nuntakna Topa, siangna tawh kidim nuntakna hi ung Topa. Topa, na maipha hong sawm Topa, nang lo hi, nang lo hi Topa, kote bangmah hi kei ung e. Topa nang bang om kei Topa. Halleluiah, Topa nang na lian hi. Nangmah hong liansak Topa, pahtawi khempeuh nangmah hong lian. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. naute, hih hi Topa bang Topa dang Pasian om lo hi. Amah hangin eite hih ciang a tung hi hang. Topa hang bangin ah eite hih bangin ah ama biakbuk siangtho a zuan thei hi hang. Topa nangmah hong pahtawi ung ei Topa. Jesu aw nangmah hong it lua ung Topa. Nang in Topa kote adingin na khempeuh nong sepsak khin zo a, hih ciang ka tunna uh Topa na maipha ka muhna uh Topa nangmah hang hi. Pahtawina minthanna khempeuh nangmah hong pia ung Topa. Ka hih theihna khempeuh tawh Topa, ka lungsim khempeuh tawh Topa, ka khut ka khete uh Topa, nangmah phatin hih ciangin ah Topa nangmah mai-ah pahtawina kong neih theihnate hong Topa nangmah hang hi zaw hi Topa. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khut beng zehzeh in ah tu kik ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia in ah, tuni 2021 ai ding ah kha kawkha nipi masa penpen Topan hong siksak, Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni Topa a bia ding a hong pai mimal kim Topan a thakin thupha hong pia hen la, Pasian hong kamciam om mah bangin ah mimal kim tungah Topa nopna ngah kim ta hen. Topa hehpihna ei a dingin ah lian mahmah a, 2021 kum pen i kantan Covid pan a a paipai hi in ah, tun kha kua hong lutpih in ah, tukum zong Covid a bei hi peuhmah lo, om lua. Ahi hang Topa in ah biakinn sungah nuamtaka kikhawmsak thei in, ei Covid a vei lo zong hi lo, mataw, a vei zong tampi tak om. A test zong om, a test lo zong om. Ahi hang Topa in eite hong ompih, Topa in ah eite hong kalsuanpih a, tuni in ah zong Topa min phat thei, Topa biakpiakna i luih theihnate Topa hang hi ci-in ah, Topa min i phat hi. Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Topa in ah kha thak hong tungsak zel a, a diakdiakin ah tu kha sungah, September kha sungah a suak teng thungetsakna nei nuam hang e maw. A kihel lak, biakinn ah a kikhawm thei lakah September kha, kha kawkha a suak teng hong ding to vo leh. September kha a suak, Pa Kho Tungnung ei a, nang dong maw? Mungno maw? Aw, aw. Ding nakpi tak ding ve lawm. Ding to, ding to, ding to. Aw, ok. September kha a suak. Hih lamah om lo dan maw? Hih lam bekah om dan hi ei. Hih Khual Tawng tawh, Pa Khai tawh, Mungno tawh maw? En a dang hong pai thei lote zong thungetna phawk ni in ah, Topa in ah i suah ni khawng tungsak zel in, tua zong Topa thupha hi. Topa hong kep lo hi kei leh maw, lauhuai mahmah. In tangthu khat ah a kigen pen suah ni a kisi thei hi ci-in ah, nidang a. Tua hi ciang a, mi khat in ah lampi ah mat khat a muh leh tawm in ah, "Eh, ka suah ni zing ciang hi," ci-in ah pai hi ci. A bang hang hiam cih leh tua misite na khat leh, hih Kawlte in ah a yu khat ne ve. Tua sih khit ciang a pen gunpi kikan in ah tua gun kan nading pen ka du kha ci-in ah mat khat piak kul sese dan hi tua ken. Tua mat khat a muh tak ciang a, "Eh, kei ka sih hun ding a hong kipiak tawm ai tam maw," ci a, pawlkhat lau, tua bel lau in ah pai kik hi ci. Tua bel thu um lo mite hi in ah, ei thu um mite ading ah tua hi peuhmah lo hi. Topa in ah ei hong piangsak a, hun a sak ciang ci ni maw, Pasian in a seh ni om hi in ah, eite khat le khat kuaman kigen thei lo in, Pasian in amah kiangah hong sam kik ding hi leh la. Ahi zongin ah tuni in ah suah ni muak kik thei, suah ni ah lungdam koh theih hun pha tuni in ah i pawlpi sungah zong Pasian in hong pia kik ahih manin ah nakpi takin lungdam hang cih pulak nuam pha pha hang e. In a diakdiak in ah nu le pa a nei laite in ah suah ni ah nu le pa tungah lungdam koh ding, lungdamna kam gen ding bek tham lo in ah, innkuanpih, zi le tate, unau sanggamte, veng le paam a hi thei teng tawh lungdam khawm ding zong nakpi tak thupi a, Topa tungah lungdam i koh ding. Tuni bel i pawlpi bup aitang in ah, a kibawl hi pah in cin. Tua ahih manin ah, suah ni tawh kisai lungdam kohna nei ni in ah, i vekin ah thungetna nei nuam hang e. Topa mai-ah i vekin ah Topa zahtakna tawh kun ni. Topa Pasian, nangman kote nong it a, nong hehpih a, nong hinkhawi lai-a ka nuam uh hi. Tuni Topa Pasian, zingsang khuavak phate nong musak bek tham loin, ka lupna tek panin ah Topa nong phong kik a, cidam ludamnate nong pia a, biakinn ah nangmah biakpiak theih nading nong pia a, ka lung uh dam hi. Bek tham loin ah tuni-in Pasian, leitungah mihing banga ka pianna nite uh a tung kik a diakdiakin ah September kha sungah a suakte adingin ah thu kong ngen uh hi. Biakinn sungah hong kihel thei na tate ahi zongin, hong kihel thei lo na tate ahi zongin, aw, a om omna ah Pasian a kibangin ah thupha hong piaksak inla, aw, nangma suahna hangin Pasian nong piaksuahna nite phawk thei a, mimal kim in ah, aw, Topa in ah mihing bang hong piansak ni hi ci-in ah lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin, aw, Pasian na tate, Topa nangmah tungah lungdam theih nading, aw, nangmah tungah lungdam koh theih nading thupha hong piaksak ta in. A pianna uh a nu a pate lungdam koh bek tham loin, sanggam u le naute le innkuanpihte, veng le paam le pawlpi tawh Topa Pasian lungdam a ko thei dingin zong Topa Pasian nangmah na tate thupha hong piaksak ta in. Pasian na tate suahni Topa nong ngahsak kik a ka lung uh dam a, a mai ngat lai uh kalsuan nading Topa a dang kum khat Topa nangman ah na tate hong ompih ngiat inla, a sep a bawlna a kalsuannate ah nangman na ompih ngiat in. Aw Pasian, nangman lamlakin, aw Topa, nangmah ompihna ngah ngiat na tate ahih nading tuni-in a thu kong ngetsak uh hi. Sangkah sangnaupangte zong Pasian a maban uh Topa nangman ompih ngiat inla, aw kum khat sung maban a neihnate ah zong lungdam kipaktakin Topa nong piak thuphate simto in, hong tung ding kum ah zong Topa Pasian suahna nite a muak kik zo dingin ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah lungdam kong ko uh hi Topa Pasian. Amen. Ai, a kim pamate na no setsak vua leh maw. Happy birthday bel damin a bawl ni in maw. Hin cin tua teng na khat in cin maw. Thuzaksakna pawlkhat om thei teng hi pah ni in ah. CTEC maikal home sale ding pen Pa Mungte in maw. Lunte a min pua in amau inn hi ding hi cih tua pulak nuam ing ei maw. Tua ciangin ah Tukwila veng pen Nangpute inn thak ah hi ding hi. Tukwila vengte pen Nangpute inn thak CTEC ah hi ding hi. Maw kai maw a pen maw. In Nangpute pen CTEC ah hong kituah in ah, a yang CTEC ten sang nai lo cih dan zong hi tuan lo maw. In tu kum sung amah Tukwila veng tawh kholhkhopna a bei dong paisuak ding hi cih pen zong a kipulak hi ing ei maw. In tua ciangin ah Renton Kenlam vengte a dingin ah pen U Win Min Tante inn maw, Nu Lun, Vungno, Nu Vungnote inn hi ding hi cih pen tua pen a kipulak hi ing ei. Tua ciangin ah Sani thunget nading pen kua i? Pa Nangpute inn hi ding hi ci maw. Tua teng a kizasak hi ni in ah. Tua ciangin ah thupulak nading khat hi ah. Khangno makaipa in ah nung nipi in zong kigen khin, nung nipi in zong kigen hi ci mai. In ah tua Tonzang ah Vial Nang Memorial pawlpite in ah biakinn lam nading huhna lai hong puak in ah tua a pia nai lote in ah ei i hih theih zahzah maw. In i kihuh, i kipanpih ding tua a pia nai lote in ah pia ni cih zong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah ZBCA min tawh i sepna i oxygen plant vai tawh kisai foundation pen zanhal Sani ni, Ninga ni in ah Tonzang ah hih Sia Vial Nang omna inn mah ah tua pen foundation kichai in ah kipan ta hi cih pen lungdam huai thu a kipulak hi ing ei maw. Tua khit ciangin ah Kawlpi ah zong hih kik ding a sawm in ah makai lamte in ah a hunhun in ah hong zasak in cin, tua ciang a sepna ah tua dan hi cih zong pulak nuam ing ei. In tuate i sep i bawlnate Topan thupha hong piaksak ahih manin nakpitakin lungdam hi cih tua kiphawksak phapha ing ei maw. In tua ciangin ah mai Nipi ni nitak ciangin ah nai 7, nai 8 khawng ci lel ni, nai 8 khawng in ah Upa Bul teng ci ni maw, Upa Bul ci ciangin ah committee khempeuh, a kihel khempeuh, Pa Khote inn ah meeting, pawlpi meeting nei ding hi cih pen kipulak hi hang e maw. Tua manin a kuamah peuh, numei makai teng, khangno makai teng, upa sungah kihel teng, tua ciangin ah music lam ahi zongin, Sunday school lam ahi zongin, a khempeuh ci ni maw. In tua i kihel tek ding in a tua a kizasak phapha hi hang e. In ah, kal thumna maw. Kal thumna pen 19 ni tawh kituak in ah, in tua ni pen hih leitung bup a Church School Sunday ci-in ah Sunday School te in ah tua nipi hong len ding a, nuamtakin a zang ding hi hang cih zong pulak nuam hang e maw. In tua lo pen tu kha sungah sep ding bawl dingte pen tua dan hi in cin. In pawlpi min tawh sepna bawlna kalsuannate tu ciang Topa'n hong kalsuanpih lungdam ko ding hi in cin. Hong tung ding 2020 ciangin, 22 ciangin ah, pawlpi kum 10 cinnate zong nuamtakah i zat theih ding. Tua ciangin ah tua ai ding tawh kisai, tua vai tawh kisai in ah pawlpi in ah, hih la album maw, in pawlpi in ah a kigelnate November ni 4, ni 5, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6 ciang maw, in tua pen album kibawl ding ahih manin ah tua khempeuh zong Topa'n hong pih nading ah thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang e maw. In ah, tu-in ah Sunday School te pai ma-in ah thungetsakna nei pak ni maw. Sunday School te, thungen ding maw, na pau lo maw. Thungen ni leh. Topa Pasian, nuam ung hi. Na pawlpi thupha nong pia a, mailamah tatsat loin nangmah min kiphat theih nadingin nong piak hih khangthakte, naupangte Topa nangmah na thupha hong piaksak inla, aw, a neu a kipan mah in ah nangmah thu tawh kimakaih theih nadingin Sunday School class ah tu-in ah Topa a kipanpan uh hi a, nangmah mah in ah ompih inla, a hilh ding siamahte, siate thupha hong piaksak in, naupangte in zong sia siamahte i hilhnate telin a theihtheih nadingin Kha Siangtho in ah hong makaihsak a, aw, a neu a kipan mah in ah Pasian nangmah thu sungah zungthuk kha in, Topa Pasian nangmah hong liansak na tate ahih nadingin tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. Na tate nangman hong makaih inla thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. In ah den ciang zong nekkhawm om ding ahih manin ah Sunday School pawlkhat tui kiphumsate maw, den ciangin ah na check unla, tui nekkhawm hun ciang na nong pai ding uh zong sam hi hang e maw. Sunday School te na pai vua leh, ai ve leh, tu-in ah Sunday School na khatte pai khit ciangin ah Topa min phatna mamang in ah hong nei pah leh maw. In khutbetna tawh muang ni leh. Halleluiah. Kei zong Topa min mate, solo mate sak loh sawt in ah, tuni la khat sak ding ang tel mate, vekpi in ngaikhawm tek ni. Topa nong itna ka gelgel ciang, gel khin zo keng e nong itna thu. Calvary singtung na thuaknate khempeuh kei a ding hinna damna na hi. Jacob bang ka tong nem lo zong le, Esau silhpuan bang kei nong tuam ciang, zon zaw nei zo lo van hauhnate khempeuh lungdamna aw. Hong phat ni, phatna sung lungnopna aw. Hong phat ni maw, phatna sung deih teng kicing. Kong phat sai la, vanmi aw bang hong sang aw. Hong phat ni, phatna sung a damna aw. Hong phat ni, phatna sung lungnopna aw. Hong phat ni maw, phatna sung deih teng kicing. Kong phat sai la, vanmi aw bang hong sang aw. Kong phat sai la, vanmi aw bang hong sang aw. Topa minthanna hi ta hen. Sang nop ei, sang nop ei. I lungsim teng no suaksak in ah, i kha teng no suaksak in ah hong nelsak ahi. Tumging tumte ahi zongin ah, lasate ahi zongin ah, amaute tungah lungdamna thu pulak hang. Topa'n thupha hong piaksak in, i tumging tumte bang kei muhna ciangciang kipelh ngei lo mate. A ciu zong na ngei lo. Amen. Topa hoih sa ngiat ing. Khat khawng khat hong hi thei kei uh leh, koi, Pa Kho nang tum o, hong ci mawk leu cin pen ka lai bang ci mawk ding. Mate amau khut le khe siamna a tuam vilvel in Topa'n thupha hong piaksak in, amau tangah ding thei ding kiom lo. Topa hoih sa ngiat ing maw. Na Pasian min phatna tumging tumte hanna zong Topa tungah, amaute tungah lungdamna thu i pulak hi. Mailam kalsuan zia ding thu hong zasak ahi siapa tungah zong lungdamna thu pulak hang. Khai le tuna lungdam thukohnate kipanna mate, mipi lam panin a om bangbang mipi pauan theihna ci ding hanga om zahzah hun hon naisak ni. Pai ziahziah ni ei le. Ai ve hunte a banah zomto ni na, tuna neihsa kaihkhopna Topa ding i piakkhiat dingte kaihkhopna i sak dinga, neihsa ngapsak dingin a siapa i cial dinga, hong kaihkhopsak dingin a hiah upa president pa le kong lawh, koi Pa Khup Zam Khup ci ni. Min kong lawh pak ding haksa ka sa vat kha. Hi in cin Lai Siangtho simna hong nei ning in a neihsa kaihkhop hun sungin a Pa Mangpi in a Pasian min phatna langsa ding hi. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, beldim letin lenggahzu na nei ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le sumpite i khut a hum in a Topa kiangah apna nei ni. Topa Pasian, lungdam mahmah ung. 2021 kum Topa kha giat sung vilvel nong kalsuanpih khit ciangin kha kua nipi masa penpen ni-ah zong nangmah biakpiak theih nadingin ka nuntaknate thupha nong pia a, ka lung uh dam hi. Bek tham loin Topa Pasian, tuni-in nangmah biakpiak nadingin kong pai laitakun biakpiakna tau ah kong lui uh Pasian nong piaksa thuphate sung panin ka san uh, aw ka sep ka bawlna pan uh ka san uh, Topa sum le paite sung panin kong khenkhiat uh ahi thumanna tawh sehsuahte ahi zongin, citpiaknate ahi zongin, building funding, mission funding ahi zongin, lungsim khentatsa tawh kong khenkhiatna khempeuh Pasian nangma minthan nadingin hong zatsak ta in. A piakhia na tate tungah zong na kamciam om mah bangin na vantung kongkhakte hongin na hoihna a mu ngiat dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu Khazih min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, Pa Mangpi khutbetna tawh muak ni leh. Tua kong sak ding la pen dan inah, upa pa inah a Lai Siangtho hong sim inah ken a la tawh hong sa dih hing maw. Tua ciang inah, hih tungtawn inah Topa inah mimal kim khat ciat mate, ama ding inah a kipiakhia zo ngiat, i neihsate zong inah Topa ding inah a zang thei ngiat ding inah thupha hong piak ngiat nading inah, mimal kim khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Na neihsa na lamsa na Topa dingin zangin, na zat khempeuh hong dim kik ding hi. Na neihsa na lamsa na Topa dingin zangin, na zat khempeuh hong dim kik ding hi. Mite in a nek thei lohna, gutate na tuk thei lohna, vantungah na sumte uh khol un. Na sum omna na lungsim om ding hi. Ngai un, Pasian hong tona zia. Ngai un, Pasian hong tona zia. A kilawm lo kitat in, na piak na seng dim le din, a tamzaw kong pia ding ci Topan hong tun. Ngai un, Pasian hong tona zia. Ngai un, Pasian hong tona zia. Thupha namcin kong pia ding hi, hong kisin un ci-in Topa. Na huan sung an cinsa, na anpal tawh zahtakin, na ansalte an tawh kidim ding. Na huan sung an cinsa, na anpal tawh zahtakin, na lenggahzu na bel hong dim le ding. Ngiate in a nek thei lohna, gutate na guk thei lohna, vantungah na sumte uh khol un. Na sum omna na lungsim om ding hi. Ngai un, Pasian hong tona zia. Ngai un, Pasian hong tona zia. A kilawm lo kitat in, sawm ah khat kei hong pia in. Thupha namcin ka hong pia ding hi ci. Ka neihsa na gui sawm ah khat kei hong pia in. Thupha namcin ka hong pia ding hi ci. Ngiatte in a nek thei lo na, gutate in a guk thei lo na, vantung a na sumte uh khang lo. Na sum omna na lungsim om ding hi. Ngai un, Pasian hong tawna zia. Ngai un, Pasian hong tawna zia. A kilawm lo kitat in, na piak na seng dim le ding, a tamzaw kong pia ding ci. Topa'n hong tun, ngai un, Pasian hong tawna zia. Ngai un, Pasian hong tawna zia. Thupha namcin kong pia ding hi, hong kisin un ci Topa. Kong pia ding hi. Sumpi donna sungah Lai Siangtho tangteng aw tawh phatna hong nei Mangpi ahi zongin, tumking a tum khempeuh ahi zongin ah thupha hong piaksak henla, a za ngai khempeuh tawh a kibang mah in ah Topa in ah, Topa tungah thuman citak nasem i hih theih nading, Topa tungah thumanna tawh nuntaknate a kilakkhia mimal kim hi in ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh tuna thungetna hun pai nuam hangin ah, thungetna pulak nuam om leh thungetna hong pulak leucin mipi panin ah a sam i pah ni. Pulak nuam i om hia? Om lo maw? Lungdam koh ding hi ve maw? Nget ding om lo leh lungdam koh ding vive hi pah, cia kei bang a tuat pah lel. In Topan tuni ciangtan hong kepnate lungdam koh ding. I nasep maban i neihnate Topa tungah lungdam koh ding leh, a diakdiakin ah mai kum dena i zaksaksam mah bangin ah pawlpi Topan hong kepna kum 10 ciang Topa hong kalsuanpihnate ah hoihtaka Topa minphatnate i neih theih nading tua pen nakpitakin ah thungetna phawk ding hi hang cih pulak nuam hang ei. In pawlpi sung Topan tuni ciangtan hong kem a, a neu pen pan a lian pen dong Topan hong huai in, Topan hong hehpih ngiat hi ei, ute naute. Topan hong hehpih hi. Mite a si a mangte a kum pen tuat leng ei pawlpi sungah zong tua kumte om lua hi lel. A hiang Topan eite hong hinkhawi lai pen ei thumna tauhna Topan hong dawng a hong hehpih lai hi cih pen mu ka hih manin ah, hih pen Topan ah ei tawh omkhopna, den ciang zong hun zatna zong gen sam ni in ah, Topan i thungetnate hong dawng hi cih pen phawk in ah Topa tungah lungdam i ko hi. Tua mah bangin ah mimal in zong lungdam i koh ding, tua thupi ding hi cih pen hong pulak nuam ing ei. En Kawlgam ah i sanggamte a ding, i unaute a ding, i mipi i sapihte a ding le Kawlgam mi khempeuh a ding tu laitakin ah thunget kisam hi. Sum le pai zong kisam hi. En tua ahih manin ah ei i huh zawh bangbang i unau i sanggam sung ahi zongin, i mipi i sapihte sung ahi zongin hanciam in ah, i huh theih bangbang tawh Topa i huh ding a, in pawlpi in tun thungetna tawh i panpih ding hi cih zong pulak nuam hang ei. In thungetna ah den ah i gensa mah bangin ah gam sung kumpi hoih a neih ding thupi mahmah ding hi. A diakdiakin ah kum 60 val bang galkapte in ah aana tawh a na uknate a kideih lo a, tu laitak mipi lungpho in nasia takin ah tun galkap le mipi bang kigal neih in omnate pen thu i ngaihsak ding lo, a dang ei hih theih ding om kei. i hih theih sunsun zong mihing hihna tawh hih leng kikhial thei ahih manin ah Topa mah ap ding hang a, Topa in ah a hoih pen a hong kalsuanpih ding tawh thungetna phawk ni cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah tu laitak a khualzin gamvakte a diakdiakin ah a nung ka tapa Khaipi tu laitakin ah Navy a basic training ding hi in ah a gen dan a bat leh bel quarantine ding a ci hi in ah a yang a tun a kipan nung nipi ni, khuavang ni suak ve a tun ni a zan 12 a bel kithuza lai in ah tungta ung ei pa hong ci in ah tua khit ciang a zingsang ciang kiho thei nawn vel lo in ah in ka um mawh in ah a training kipan suak pah ai tam cih ka lungsim ah om. In tua hi ciang a Topa mah in ah a na ompih ding inn pan a a paikhia ngei lo hi mawk ai ciang a in haksa a sakna tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah pasal hihna tawh ahi zongin Pasian in a kep ding mah thupi, Pasian a muanna a kiamkhak loh ding le Topa sung mah ah, aw Topa, hong kem in, hong cing in a cih theih ngiat dingin ah thungetna phawk ni cih pulak nuam ing ei. Tua mah bangin ah galkap nu, kumpinu nasem a galkap a tu laitakin ah gamdang ah om, Poland ah om Huaihuai ahi zongin, Kuwait ah om Neneu ahi zongin mah tawh in thungetna i phawk zel, tuni-in ah phawk lai ni cih zong pulak nuam ing ei. In Pa Khupte hong tung nai kei mah tawh. Hong tung khin ta maw? Ok. Amau Spokane ah in zani zan hal pan a, zani sun dak kipan ci ni maw, thungetna i phawk, i kipulakte, thungetsaknate Topa'n hong kepsak nakpi tak lungdam hang in ah cidam hong tun theih tua lungdam ko ni in. In tua lo mimal kim in ah zong innkuan sung vaite i neihna khempeuh zong Topa mai-ah ap ni. Mimal kim mah in ah vaipuak tampi tak nei ding hi hang ei. In tua ahih manin ah Topa in tuate khempeuh hong sem thei ding hi. I kigen ngam loh, i kipulak ngam loh haksatnate om leh zong Topa mah kum ding, Topa mah hopih tangtang ding. Tua ahih nak leh Topa in ah i thungetnate a beisa in ah hong dawnsa tampi tak om a, hong dawng lailai ding hi cih pen upna le muanna i nei a Topa mah ap ni ci-in ah hong zawn phapha ing. Thungetna nei khawm ni, i vekin ah Topa mai-ah zahtakna tawh kun khawm ni. Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin Zomi Agape Christian pawlpi, na sisan tawh na tatsa na mi siangthote tuni ciangtan nong kem a, 2021, kha giat sung vilvel Topa nong kalsuanpih khit tak ciangin, kha kua nipi masa penpen ni zong nong siksak a ka lung uh dam hi. Aw Pasian, nangmah in nong kem a, nuamtakin ihmutnate nong ngahsak a, zingsang khanlawh nuamte hong pia na hihnate tuni-in ah lungdam ko in na min kong phat uh hi. Topa Pasian, nangma hoihna hi, nangma hehpihna hi. Topa, kote nangma mai-ah, Topa, na maipha ngah dingin a kilawm khat zong ka om kei uh a, nisim naisimin Topa, nangma mai-ah kampau khialhna, gamtat khialhnate bang a kipanin lungsim hoih loh, ngaihsutna hoih lohnate tawh kidim tawntung mite ka hi uh a, Pasian, ahi zongin nang nong hehpih lai a, na hehpihna in kote hong tuam ahih manin lungdam kong ko phapha uh hi. Na tate hong hehpih lai inla, aw Pasian, nangmah na ompihna, aw Topa, kote hong ngahsak lai ta in. Topa Pasian, na pawlpi nangman thupha nong pia a, nong kem a ka nuam uh hi. Hong tung ding 22 February kha ciangin ah Topa, nong ompihna kum 10 cinna, aw lungdam kohna ka neih sawmnate uh, tua huhau in Topa, ka vaihawm uh la tawh Topa nangmah min phat nading ka gelnate uh, November kha ni 3, ni 4, ni 5, ni 6 sung teng hawmna gelna ka neih nading khempeuh zong Pasian, na khut sungah kong ap uh hi. Pasian, nangmah in ah kul le kitangsam bangin, aw Topa, na mi siangthote hong kha inla, hawmna gelna a nei na tate i hawmna gelnate thupha hong piaksak a, Pasian, leitung minthan nopna hi lo, leitung Topa gualzawh nading hi lo, nangmah minthan nading in ah Topa thupha hong hisak ngiat ta in. Na khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, tua mah bangin nangmah nong cin nong kepna hangin pawlpi sungah a neu a lianin thupha nong pia a, kote hoih man, kote phat man hi zenzen loin, kote gina lopi mahin nang kiangah kong thum uh tak ciangin Topa, nang kote aw nong ngai a, nong dawnna ahih manin Topa lungdam kong ko pahpah uh hi. Pasian, a neu pen panin a lian pen dong Topa nangmah in nong kepsak a, nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Pasian, nangmah a tawntungin ah lungdam a ko zo dingin na tate hong hehpih lai in. Biakinn sung nangawn ah zong Topa a kihel zo nai lo. Topa nangmah tungah lungdam koh ding Topa haksa sa lai mi tampi tak om lai ahi a, Pasian na Kha Siangtho mah in na tate hong lawnsak inla, aw biakinn sungah nangmah phat theih nading, nangmah tungah lungdam koh theih nading le nangmah mai-ah aw na hoihnate teci pang thei dingin ah na tate hong hehpih lai in. Nang nong hehpih kei leh Topa kote guaksuak dinga, mapai lo dinga, siatna sungah ka tung ding uh hi. Tua ahih manin Topa, tuni nangmah biakinn sung a hong tung zo lote thu kong ngetsak uh hi. Nasepna hangin ah hong tung zo lote mailamah Topa, amau adingin sani nipi tawlngakna ngah ngiat theih nadingin zong thupha hong piaksak inla, kul le kitangsam bangin zong Topa, a nasepte zong a hoihzaw nong piak theih nadingin zong na hehpihna kong ngen lai uh hi. Nangmah hong thupisak loh zaw a leitung na a tuamtuamte tawh Topa a buaite zong mailamah nangmah hong thupisak theih nadingin Pasian na awnem na sapnate a za thei dingin a kha bilte hong honsak inla, Pasian nangmah tungah lungdam kohna tawh nangmah kongpi ah hong lut a, biakpiakna hong lui thei dingin ah na tate thu kong ngetsak uh hi. Tua mah bangin Topa, leitung na le ci le sa lunggulhnate thupisakna hangin nangmah hong nawl khin khakte om khak zenzen le zong Pasian thu kong ngetsak uh hi. Topa, na hehpihna na tate tungah hong tungsak lai inla, na awnemte a zak theih nadingin Pasian a kha bilte, nangmah hoihna a muh theih nadingin na kha mitte Topa Pasian amau tungah hong omsak inla, hong honsak inla, thupha hong piaksak ta in. Nong hehpihna hangin Topa, kote bek tham loin ka u ka nau ka sanggamte nangawn zong Topa nong cing nong kepsak a ka lung uh dam hi. Kawlgam ah tu laitakin haksatna, gentheihna, galkap gilote hangin ah buaina, sih theih man theihna, kimat kihelnate tampi tak om a, tua bek tham loin Topa, pulnatna hangin zong lauhuaina tampi tak om a, tuate kawmkal ah nong kepsak a ka lung uh dam hi. Tu laitakin zong Topa, kikep kikhoi a zato a omte, gitlohna hangin matna a tuak, tua kihenna a thuakte ahi zongin, aw inn ah om a ngaplohna a tuamtuam a neite ahi zongin, Topa Pasian, migilote lauhuaina, lawmhoih lote lauhuainate a kipanin, aw lauhuaina a pawlpawl a tuakte nangmah nong kepsak in. Nek ding dawn ding a nei lote zong Pasian nangmah in ah hong hehpih inla, nisim a nuntak khop ding uh an le tuite hong piaksak lai ta in. Na tate nangmah in ah nong kepsak a, aw Pasian, nangmah tawh nisimin a kinai semsem na tate ahih nadingin Topa, na Kha Siangtho mah na tate hong makaihsak ta in. Aw Kawlgam adingin kumpi hoih kumpi pha nong piaksak dingin zong thu kong ngen uh hi. Nangmah hong it hong zahtak mite mah in kumpi na sem henla, ukna aana neih leh ci-in ah kote in ah thu kong ngetsak uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa, nang hong zahtak lo mite in Topa kuamah zong thudon lo ding ahih manin, it thei lo ding ahih manin, Pasian na it mite mah in ukna aana nei dingin ah thupha hong piaksak ta in. Aw Pasian, America gam zong gam sung buaina a tuamtuamte omin, a diakdiakin ah Afghanistan ah Topa gam buainate hangin ah zong nuntakna tampi a kipiaknate zong, Pasian, gam sung ki-it kilem nading kul le kitangsam bangin Topa Pasian nangmah in ah thu hong nei zaw henla, aw kumpite in nangmah hong mu henla, nangmah deihna bang hong kalsuan theih nadingin zong Pasian na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Aw Pasian, nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, na pawlpi thupha nong pia a ka nuam uh hi. Nong piaksa tate Topa, nungkal a kipanin leitung sangte a mabante kipan ta hi a, Pasian nangmah in a tate ompih inla, kum khat sung tawntung kalsuan nadingte, aw a sin ding thu le late tel theih nading le, aw Topa tuate tungah gualtung tuanna zong a ngah nadingin ah Pasian nangmah in a thupha hong piaksak ta in. Topa, na hehpihna na tate tungah hong tungsak ta in. Na semsil bawl a kuante, a zingkuan nitak ciahnate, nitak kuan a zing ciahnate ahi zongin Pasian nangmah in ah na ompih ngiat in. Tua mah bangin Topa nasem nai loten zong nasepna a hun cin ciangin a muh theih nadingin zong nangmah mah in ah hong makaihsak ta in. Pasian, pawlpi thupha nong pia a, nangman nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Tuucing dinga na koih kei mahmah zong Topa nangman nong makaih a ka nuam hi. Topa nangman ka nuntakna hong tang inla, nangmah kul le kitangsam na sak bangin na tate makaih theih nadingin ka muk ka kam, ka lungsim ngaihsutna khempeuh nangman hong zang zaw inla hong makaih zaw ta in. Tua ahih manin a Topa, hih pawlpi Topa nangmah min thangsak le na gam zaisak ka hihna uh Topa na minthan nadingin hong kilangsak ngiat ta in. Bek tham loin Topa Pasian, pawlpi sungah nangmah na sem dinga na koih upate, numei lam, khangno lam, Sunday school lam, Topa worship lam a kipanin music lam, Topa media lamte a kipanin nangmah adingin a kipiakhia na tate khempeuh i sepna bawlnate, khutma khemate Topa thupha hong piaksak inla, na khutma na khemate hong kilangsak ngiat ta in. Bek tham loin Topa mapang lo a, aw Topa panmun a neih sese lo hangin zong nangmah adingin kaihtheih zauna sepna bawlna khempeuh zong Pasian nangman hong ciaptehsak inla, na minthan nadingin ah na tate mimal kim thupha hong piaksak ta in. Nangmah maipha ngah ngiatin thuman citak nasempa nasemnu ci-in nangmah ciaptehna ngah na tate mimal kim hong suaksak ta in. Pasian nangmah min tawh gammial nasepna pawlpi in ah ka neihnate zong thupha nong piaksak a ka nuam uh hi. Topa nangmah in ah a sem a bawl muk le kamte, khut le khete, a nuntaknate thupha hong piaksak inla, khamangthang tampi tak na kiang hong tun nadingin ah thupha hong hisak ta in. Hih bangin ah Topa nangmah biakpiak theih nadingin a mun a mual hong zangsak inntek pawlpite zong thu kong ngetsak uh hi. Inntek pastor pa a kipanin a pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Pasian nangmah in ah hong makaihsak lai inla, ahi a tatna khempeuh a beisa hun in ah na makaih mah bangin hong makaihsak lai in. Aw, a maingatna kalsuan nading uh ah sep ding bawl ding a gelna khempeuhte zong nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Topa, ka nuam uh hi. Nong it nong hehpihnate ko tungah Topa lamdangin kicing ahih manin ah lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian nangmah in ah na tate hong makaih lai ta in. Na tate hong ompih tawntung ta in. Tuni nangmah mai-ah Topa lungdam kong kohna khempeuh mimal kim in Topa ka lungsim ngaihsutna sung panin ka lunggulhnate uh, kong pulaknate, kong pulak theih loh khempeuh zong Pasian nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ta in. Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin na khut ah thakin ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh. Topa min phatna khat i vekin ah nei khawm leng ut hang ei. Bang ei ta. A thulu pen mangngilh pak ing ei. Tuni ka hun zat ding tawh kituak ding. Na khawh lo, Lai Siangtho sim phot ni na, tua khit ciangin ah, a thulu hong suak in cian maw, Mangpi in na ngaihsun leh, in mipi khempeuh in ah tua i sak ding, Topa min phat nading tua a kizasak khawl hi hang ei. In ah Lai Siangtho i sim ding pen Thukhente, tuni i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Thukhente a lian 6 sung hi. Thukhente a lian 6, a neu 16na, a dong suaksak in cin maw. Topa in amah kiangah, nang kong ompih ding a, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante na vatgawp ding hi, a ci hi. Nong ompihna a cih pen hi e maw, a thulu ding. Tuni a, a thulu ding ka ngaihsutsut leh mangngilh vat in ah, in Topa ompihna mate. Tua pen i vekpi in ah dinsa in ah Topa min phatna nei photphot ni. Tua hi leh. Hoi pa in ci. Na khut mate mu nuam ing maw? Ka sepna peuh, na khut mate ken mu nuam hi. Na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin. Na hoihnate ka muh theih nangin. Topa aw, kei hong lawng kik aw. Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong ompihna ken lunggulh ing. Nong ompihna ken lunggulh ing. Ka kha i cimtui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi. Topa, nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in cimtui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi. Topa, nong om loh ciang kei hawm lua hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Ka kalsuanna, ka sepna peuh, ka sepna peuh, na khut mate, na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei. Kei bek hong zawt tawmsak kei. Na hoihnate ka muh theihna, na hoihnate ka muh theihna. Topa aw, kei hong lawng kik aw. Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong ompihna ken lunggulh ing. Nong ompihna ken lunggulh ing. Ka kha in, ka kha in cimtui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi. Nang om loh ciang, nang om loh ciang kei hawm lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in, ka kha in cimtui bang, a lunggulh pen, a lunggulh pen, a dangtak pen in nong ompihna hi. Topa, nong om loh ciang kei hawm lua hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna Khawng mah pai maw? Ok. Nak pau leng lo, a pai mah hi mah e. Topa ompihna nakpi takin thupi hi. Topa ompihna mimal kim a dingin thupi hi. Tuni-a i tel Lai Siangtho pen Judges, Thukhente ci-in ah, kamsangte hun a bei khit lian leh kumpi zong kikoih lo-in ah Israel-te kikalah thukhente ci-in ah om a, tua sungah kumpi om lo-in ah Pasian in a banbanin a teel mite in ah thukhente, Kawlten တရားသူကြီး ci-in ah, Manglai ah zong judges ci pen တရားသူကြီး mah hi pah lel maw. Thukhen, ei ah zong bel thukhente zong တရားသူကြီး mah hi mah, mah tawh. A yang ah thu mawk khen pawlte hi lo maw, tua a gen nop pen တရားသူကြီး, a kisehte, a semte a cihna hi-in ah. Tua pen Pasian in a mi a na na teel toto hi. Tuni-a i gen ding pen kua tangthu hiam cih tak ciangin ah, Thukhente a lian 6na sungah om, dena i simsa sungah hi-in ah, galhanga Pasian in a na sap Gideon tangthu na hi hi. Gideon Topa na na sam a, Topa ompihna om kei leh i thungetnate Topa in hong dawng lo ding hi. Topa ompihna om kei leh i nasepnate a gualzo tawh kibang a, ahi hangin ah gualzo takpi lo thei hi. Mi tungtuang tawh kibang a, ahi hangin ah mi nuai-ah i om zawsop thei hi cih pen a gen nuam hi hang. Tua manin ah Topa ompihna kisam ngiat hi. Tua manin ah Gideon in ah, Topa, nang ompih cih pen koici thei ding hiam ci-in ah Topa tungah question mark dong hi. Topa in ah kong ompihna na theih dingin ah, hiah en pah leng bang gen hiam cih leh, nang kong ompih ding a, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante, Midian minamte bup a cihna hi ve, na vat gawp ding hi a ci hi. Topan mi tampi kisam sa het lo. Amah ompihna om leh mi khat in minam a galte khempeuh a vat zo ding ci-in ah Gideon kiangah promise, kamciam na na pia. Ahih kei leh a ompihna na na lak hi. Ute naute, tuni-in ah zong Topa in ka nasepna, ka nuntakna ah hong ompih hiam cih pen i kisip ding nakpi tak kisam ding hi. Tua manin ah Gideon in bang gen hiam cih leh, tua bang ahi, tua ahih ciangin amah in, tu-in nong hehpih zawh leh kei tawh a kiho mipa pen nang na hihna lim khat hong lak in, ci-in ah ngen sese ve. En i ngen ngei hiam thei lo maw? Topan kei ompih mah e ci-in ah, a yang ompih le ompih lo zong tel mialmual lo a om tampi tak om kha ding hi. Gideon zong strict mahmah ci ni maw? Ahihna khempeuh ah hi sitset ahih manin ah, amah hi sitsetna ah Pasian vantungmi khat in amah hopih ahi ve. Den ciangin ah, a banin ah gen ni in ah, a hopih tak ciangin, Topa, tua nong hopih pen a kua hi mawk na hiam, hi mawk ta hi ve. Pasian takpi mah maw, ahih kei leh Kha Siangtho maw, Kha Nin maw cih thei nuam hi ta hi ciangin, Topa, kei tawh a kiho mipa pen nang na hihna lim khat hong lak in, ci-in ah Gideon in ngen ahi ve. Tuni-in ah zong mimal kim in ah thungetna hong dawng cih khawng ahi zongin, khat peuhpeuh in, Topa hong sawl hi i cih ding theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, Gideon in ah Pasian kiangah question mark a dot dan, Topa, tua pen nangmah na hiam cih pen dot ding a kisam. Gideon in zong tel dot mahmah. Bang hiam cih leh tu laitak ei mi sungah Kha Siangtho nasepna ci-in ah, Kha nasepna cinah ei ci le sa lunggulhna khawng, kha sawlna suaksak khawng tampi tak om a, pawlpi sungah buaina a tuamtuamte zong om thei a. Tua maninah kha man le man lo cihte sit ding kisam a. Hiah Gideon in zong aman ka laisai, vantungmi khat in hopih a zak tak ciangah, hi mah e, tua leh kua na hi, kua hi mawk na hiam? Nang tua hong hopih pa pen bang hi mawk na hiam? A lim inah hong lak in cinah na na dong. Tua cianginah, hih khit cianginah bang gen nuam hiam cih leh, tua teng a ban themkhat khak pang ni inah. Tua paninah Gideon inah Pasian ahi lam tel ci ni maw, den ciang tuate a tisei inah gen kik inah. Tua ciangah amah lungkim nai lo hi lai ve. Lungkim nai lo, ka laisai, Topa na hih takpi ei. Topa awza, Topa ahihna mu, ahi hanginah lungkim nai lo inah, amah le amah ki-et cianginah neu kisa lo a. Bang, Pasian in denah a kamciam pen, nang pen mihing khat lel banginah, mihing khat tawh kikim inah gal khempeuh zo ding cih ciangah, a kingaihsut ciangah, hi thei sia lo ciangah Topa mah dong kik, ahi takpi mah hiam ci a. A neu 36na le 37na. In tun ciangin a bel neu, a lian 6 sung teng na sim kik leu cian maw. Tua i gen teng, Sia Pau in hong gen pong ven, ahi takpi mah hiam ci-in na sit taktak, na sit tangtang vo maw. Na en kik vo maw. Kong gen ahi lopi khong kong gen khak leh hong theisak kik un la. Ahih leh zong, aw to, siapa gen hi mah ei ci-in ah, ciamteh in la, hoih takin ah na let kip pah ding uh a deih hi hang e maw. 36na ah, a neu 36na ah. Tua ciangin Gideon in Pasian kiangah, na gensa bangin keimah tha tawh Israel-te na hotkhiat ding leh, en in, ancilna suang tungah, sual tungah, sual in ah, suang pek ci-in ah Kawl lai ah maw. In sual tungah, ci in hi a sual ci ai teh. Sual tungah tumul lom khat ka koih hi. I photphot e. Tua ciangin ah bang pai hiam cih leh 37na, tumul tung bekah daitui omsak in, om in, leilak dang khempeuh a keu leh na gensa bangin keimah tha tawh Israel-te ka hotkhiat theih ding, na honkhia thei ding, na honkhia ding hi cih ka thei ding hi, a ci hi. Pasian a to ci leng zong kikhial lo a. Ahih kei leh Pasian kiangah to ci liang bel ngam maw cihna hi sam lo tua pen maw. Pasian tua bangin ah hong zak ni na hih leh a request dan suak ve maw. Pasian aw, tua ahih leh nong ompihna koici theih ding ka hiam? Huah, an gawina, an cilna ah sual, suangpek om in ah, tua lai-ah tumul hon khat koih ing ei. Tua manin ah tua tumul pen zan thapai-a koih dingin ah, a zan sungin ah daitui kia dingin, a khel dan zong mah tawh, daitui kia dingin ah, a tua tumul tung bekah kia ding. Tumul bek kawt dingin ah, a kim a pan teng kawt vet lo ding hi se ve. A nget zong mah tawh a kheltat dan. Ci-in ah, mihing langpang pan hi thei lo ding cihna hi mawk ahi ve. Pasian na hih leh tua hong lak in, a cih tak ciangin ah, tua zan ihmu, a ihmut tak ciangin ah, tua bangmah in a piang hi, a neu 38na ah. A zing ciang tho baih in, tho baih ci maw, nidangin bel tho baih lo dan ahi ve amau, ei dan pian mah maw. A zing ciangin tho baih in, a tumulte a tui suak a, a tumulte a tui suak a, a tui suk a, suak a bang hi mah tawh. Kawt khian ai ciang a, ken a tui a na khat ding cia. A tui suk a, hi mah, hi mah, kawt ai ciang a tui suk in ah, tumul panin tui hai khat dim a sukkhia hi. Cih pen bang a gen nopna hiam cih leh, a nget banga Pasian in lak a cihna hi ve. Tua ciangah a kim a pan teng pen kawt vet lo, daitui kia vet lo, a tua tumul tung lianah kia hi ci. Tua ciangin ah amah man nai lo in ah khat ngen lailai, Topa aw ci maw. Tua ciangin Gideon in Pasian kiangah, kei tungah hong heh nai kei in, hong heh kei in. Tu-in khatvei bek, khatvei bek hong pausak lai in, kong thum hi. Tumul tawh hih khatvei bek hong sinsak lai in. A kikah kong thum hi ci-in ah, a kikah bang ngen hiam cih leh, Tumul tung bek kiosak inla, mundang lei khempeuh ah daitui omsak in, a ci leuleu hi. Kheltat dan mah tawh. Dena a masa a nget pen a lehbulh lian ahi ve maw. A masa a ngetna tumul bek kawtsak ding, Topan sem kawtsak, lungkim nai lo, a nih veina test leuleu. Topa, tumul pen kawtsak vet lo ding, a kimpam teng kawtsak ding, ci-in ah a nget ciangin ah a neu 40na bang gen hiam cih leh, tua bangmah in Pasian in tua zanin a hih hi. Bang hang hiam cih leh tumul tung bek kio a, mundang leitung khempeuh ah, keipi ka cih pen a tawm a ka at ziau maw, khempeuh ah daitui a om hi. Tuni-in ah en Topa ompihna koici theih ding? Ka nuntakna nang ken thei, koici theih ding? Nang koici theih ding? I theih nai kei leh Gideon dan a Topa a kisap leh sap kul, dot kul hi mai hi. Upmawh a Topan ompihna in teh ci-a mawk ciak ding, mawk pau ding le mawk kalsuan ding hi peuhmah lo-in ah Topa ompihna i tel ding kisam hi, ute naute. I tel kei a le maw, ahi mialmual a pai ding in ah, a kician lopi hong suak ding ahih manin ah, tuni-in ah Gideon Pasian in kamciam a pia Pasian in, tuni-in ah nang le kei a kamciam hong pia Pasian hi. Gideon ompih Pasian in nang le kei hong ompih Pasian hi. A kilamdanna khat zong a nei kei a, ahi hangin ah i kilamdanna pen Gideon bangin ah eite in ah Topa nang nong ompihna koici thei ding cih i kisit nai kei leh tuni-in ah kisit ding. Topa kiangah i to ding kisam hi. Hih tangthu pen dena kong gen mah bangin ah Israel mite, siampite, kamsangte khit tak ciangin ah amau sungah siampi bel om, kamsang zong om veve in ah, ahi hang tuate in aana nei nawn loin judges ci-in ah thukhente dingin ah Pasian in mi pawlkhat na na koih in, na na teel in, tua a banbanin ah hong zang toto a. Hih chapter 6na maw, a khan lian 6na sungah, Thukhente a lian 6na sungah Pasian in ah Gideon hong teelna a hang. A neu 1na en leng bang ci hiam cih leh, Topa muhna ah Israelte a sia gamta uh a, Topa in Midiante khut sungah amaute kum 7 sung a pia hi, ci ngiat hi. Pasian pen itna nei Pasian hi. Israel mite a teel tuam hi. Ahi zongin Pasian in a thupiak, ahih kei leh a kamciam bangin a mite in a sep loh ciangin ah Topa na zah tuan lo hi. Gideon a kipat theih nading pen bang hi mawk hiam cih leh, Midiante khut sung, dena i simna Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, Midiante amah khat bek tawh Pasian in ah a zo dinga a na teelna pen, a hang pen amau Israel mi khempeuh Pasian mai-ah ci ei maw, Topa muhna ah a sia gamta a cih ciangin ah, Pasian deih bangin nungta nawn loin, pasian dangte zui-in, bia-in, Topa a nusiat manin ah Pasian hehna Israel mite tungah tungin, tua ahih manin ah amaute Midian mite khut sungah kum 7 ci ngiat hi. Lai Siangtho sungah sagih cih pen amah perfect number ci-a Israel mite in maw, kum 7 sang zong a tamzaw na hi thei. Hihte in pil ta in ci a cih khop ciang ahi ta ve, sagih a cih pen. Tua manin ah leitung Pasian in bawl a, a ni sagih ni ciangin ah tawlnga cih ciangin ah, a tawlngak cih ciangin ah kicing ta e, hoih ta e, bangmah kisam nawn ken ci a cih ciang. Tua manin ah Israel mite zong tun pawh hihte ka itna teel ta in ci a cih tak ciangin ah Gideon a na sam pan ahi ve. I nuntakna sungah zong maw, ute naute, Pasian thupha i san tak ciangin, Israelte zong Pasian thupha a san tak ciangin Pasian mangngilh pahpah hi. Kilamdang lo. Israel-te kum 400 val, 450 Egypt ah sal a tanna zong sal a a mat hi zenzen lo hi ve. Joseph Pasian thupha hong pia in ah, a sanggamte in ah sal a zuak in, a hiang amah Pasian na na muang tiuteu ahih manin ah amah tungtawn pek panin ah Egypt gamah Israel mite a unau sanggam teng tua laitakin ah 75 pha ci hi ve. Amah a sap a innkuan teng khempeuh sam in, a hiang a tua pen thupha sang, Joseph pen tua laitakin ah kumpipa a muan mahmah, muang lua kisa in ah a sep ding khempeuh zong aman, kumpi na a sem ding teng zong aman a semsak in, a kumpipa in sem lo a, a na khempeuh amah a pia. Tua manin ah a mipih a sapihte pen lungdam lua kisa, ka laisai ci-in ah Pasian mangngilh lawh liang a a om tak ciangin ah Pasian in ah, no pen piang kei ci-in ah tua lai-ah Israel gamah, Israel mite Egypt gamah sal kum 450 sung a na tanna tua hang ahi ve. Tua pen Israel mite Pasian in ah a teel mi hi napi in ah Pasian a mangngilh ciangin Pasian in na na zah tuan lo hi. Tuni-in ah zong pawlpi mite, thu um mite a kuamah peuh tuni-in ah tha i kipiak nop pen Pasian hong piak thupha i ngah tak ciangin Pasian i nungngatsat loh ding nakpi tak thupi hi. Pasian i mangngilh khak loh ding nakpi tak thupi hi. Pasian mangngilh loh, i mangngilh a leh Pasian in i mangngilh hun hun in ah tawlkhat salsuahna, tawlkhat haksat tuahna, gentheihna hong na pia thei a cih ahihna thu tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua manin ah Gideon Pasian na a sep theih nading ci-in ah Pasian in amah a teel theih nadingin ah amah i tangthu a background pen tua dan hi pah. Israel-te thumang lo, Pasian thupha a san pen Pasian tungah thuman nawn lo, cihtak nawn lo ahih manin ah Pasian in ah Midian mite khut sungah kum 7 a na koih khit ciangin ah Pasian in ah Gideon na teel a, a nuai lam, tua a kikal sung teng sim nawn kei ni in ah, tua sungah bang gen hiam cih leh Pasian in ah kamsang khat sawl in Gideon kiangah va paisak hi ci hi ve. A kamsang min zong at lo, bang hiam cih leh tua lai khawngah pen kamsangte zong tua zahpi a kithupi ngaihsut khol lo in, a hiang kamsang a pai tak ciangin ah Gideon kiangah hopih in ah, Gideon kiangah nang pen Pasian in hong teel hi a cih tak ciangin ah, a Gideon in ah, Topa aw, kong thum hi, Israel-te bangci hotkhiat zawh ding ka hi hiam? Hi mawk ahi ve. Dena i gen mah bangin ah Israel-te pen hauhna liatna sungah nuamsa in, makaite thu zong mang nawn loin amau hih a sak bangin a kalsuan tak ciangin a vekin ah kithutuak nawn lo ahih manin ah Midian-te khut sungah a vekin ah saltang in ah om laitakin ah Pasian kamsang pa in nang Pasian hong deih hi a cih tak ciangin ah ka laisai, Topa'n hong deih ding kei bang hi lel ka hiam hi mawk ta hi ve. A neu 15na, 16na en leng, en in, Pasian kiangah, Manasseh minam sungah keima behte, Manasseh beh sung pan ah zong amau, amah i pute pen a hat lo pen hi a, a hat lo pen hi a, ka innkuan sung panin kei a neu pen ka hi hi. A ci hi. Hih pen confession. Gideon in ah Topa mai-ah a tun tak ciangin ah, Topa, kei bangmah ka hi kei ve ci-in ah a kimuhna khatna i kiphawksak hi. Ama hihnate Topa mai-ah sung ngam hi. Tuni-in ah zong mimal kim in ah Topa mai i tun tak ciangin ah, Topa, kei bang hi lel ka hiam? I hihna bangbang Topa mai-ah i kipulak ngam ding thupi hi. I mawhna, i khialhna, i ginat lohnate Topa ci-a Topa mai-ah i kipulak ding thupi hi. Bangzah ta in neu mah, bangzah ta in gina kei mah ta se leh, Pasian in tuate nana thupisak lo in ah, Pasian in a zat nopte a zang ahihna hih lai munah kimu thei hi. Manasseh minam sungah zong ama behte pen a hat lo pen, Israel-te makaih ding cih pen, tua huna galkap, ahih kei leh kumpi ding cihte pen a hat mahmah, mi bangzah hiam khat pen ahi cia a vik ziau a, a na khat zo dingte mah kumpi a kitel ahi ve. Kawlgam zong nidang a kumpi hun lai tua bangmah ahi ve. Kumpi sem dingte pen hat ding, siamna tuamtuam neih ding cih khawng hi mawk ahih ciangah kei ko beh thu pen Israel-te zong na siang zat mahmah hi ding ahi ve maw. Hih lai-ah a teci panna ko beh pen Manasseh beh hi lai. Manasseh beh cih pen amau Israel mi sungah a neu pen a koih namte hi lai. Tua a neu pen sung pana zong amah neu penpen hi lai. A innkuan uh a behte gina lo, a hat lo pente hi lai. Tua sung pana zong amah pen a unau lakah a neu pen hi lai lai ahih ciangah amah sang a neu zaw ding khat zong om nawn lo dan in ah, hi thei kei ning a ci ahi ta ve. Tuni-in ah i nuntakna ah mihing muhna ah gina kei mah ni. A neu pente sangin zong neu zaw mah ni. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa in hong zat nak leh Topa in ah mi thupi in ah hong bawl thei ahi cih pen tuni-in ah hong pulak nuam ka hi. Tua i hih theih nadingin ah Gideon bangin ah Topa aw ci-in ah i hihna khempeuh Topa mai-ah i sun ding kisam a, Topa mai-ah Topa bangmah hi keng i cih theih ding kisam hi. I kam bek tawh gen kei ni, i lungsim takpi tawh sun ding nakpi tak thupi hi. I lungsim takpi hi Topa in hong et pen. I lungsim takpi tawh Topa mai-ah i cih kei leh maw, khat veivei kilawmsakna kigen in, ahi hangah i lungsim pen na kikhel lo ahih ciangah Topa in tua pen za thei lo, Topa kiang tun thei lo hi. 16na, tua ciangin ah Topa in amah kiangah, nang kong ompih ding a, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante na vatgawp ding hi, a ci hi. Dena i thubulphuhna Lai Siangtho hi a, tua bangin ah Topa mai-ah a kiniamkhiat tak ciangin, a hihna bangin ah a kipulak khit tak ciangin ah Pasian in kamciam pia a, nang kong zang ding hi, a ci hi pah lel. Tuni-in ah zong Topa ading i ki-ap tak ciangin step masa penpen ah i hihna bangbang Topa mai-ah sit lo a, i hoihna pulak ding zong om kei phial ni maw. Hih Gideon bangin ah ka laisai, niam mah ing, neu mah ing, Topa ci-a Topa mai-ah i ki-ap a leh Topa in hong dawng ding hi cih pen hih lai-ah Gideon i nuntakna tungtawnin ah tha a kipia nuam hi hang. Tua ciangin ah Gideon pen lungdam, a lungdamna hong kipanin ah a neu 18na bang gen hiam cih leh, kong thum hi. Tua Topa vantungmi tawh a kihona munah a kiho khit ciangin ah bang gen hiam cih leh Gideon ah, kong thum hi, letsong puakin nang kiangah hong pai-in nangmah mai-ah kong koih mateng hih lai panin na paikhia kei in, a ci hi. Tua vantungmi in ah a hopihna mun, tua lai munah a hopih khit tak ciangin ah Topa in kamciam piak ciangin lungdam lua mahmah a, laisai, tua bang ahih leh inn ah va ciah ning in ah, letsong khat va la ning in ah hong paipih kik ding hi. Nang hih lai-ah na om in, a ci, ci-in ah aman tua vantungmi kiangah, Pasian mi kiangah na na ngen a, tua ciangin ah amah in, nong tun kik mateng ka na om ding hi, a ci hi. Tua Pasian mipa in ah, tua bang na cih leh hih pah hong ngak ning, ci-in ah na na gen in ah, tua panin ah 19 panin ah simsuak leng, tua lai munah Gideon in bang paipih hiam cih tak ciangin ah, inn ah ciah in keelno khat go in ah, a sa tawh, tua ciangin ah silngo sawl loh moh bawl in ah, tua pen paipih in ah, tua a mai a tun tak ciangin ah, tua a mai-ah tawsaw nuai-ah ci-in ah maw, tua tengah suang khat om in ah, tua tungah, tua vantungmi in ah tua tungah koih in ci-in ah koihsak hi. Letsong cih pen biakna, piakkhiatna ahi ve. Piakkhiatna. Tua lai-ah koih in ah, a koih khit tak ciangin ah, tua vantungmi in ah Tua ciangin Topa vantungmi in a khut sungah a ciangkhut dawn dawksakin sa le silngo sawh loh mohte a su hi ci. Va tahto maw? A suang panin mei piangkhia in sa le silngo sawh loh moh a kangtum hi. Hih pen Israel-te biakpiakna ah Pasian san le san loh cih pen tua van panin ah meikuang kiasuk in ah a mei a biakpiakna pen a kangtum a leh tua pen Pasian in ah sang hi ci-in ah Israel-te i biakpiakna a ngeina hi. In Elijah-te hih Baal kamsangte tawh a kidemna zong a kigen ngeisa ngei ding hi hang ei maw? In tua hi, tua lim mah hi in ah, dena a toilet sawng i cih pen biakpiaknate mah, lungdam kohna biakpiaknate a paipih tak ciangin ah vantungmi in ah a ciangkhut tawh tua a sa le a moh a sawn tak ciangin ah a nuai-ah a kiphah suang panin ah mei hong kuang in ah kangtum in ah Pasian in sang hi cih pen a muh tak ciangin ah, tua ciangin ama muhna panin vantungmi pa a mang hi ci. Tua khit ciangin ah Topa vantungmi pen hopih thei nawn lo hi pah lian. 21na en leng, 22na en leng bang gen. Tua ciangin Gideon in amah pen Topa vantungmi ahih lam thei hi, hi pan e. Ciantakin a mu. Tel. Ka laisai Topa vantungmi hi takpi mah ve e leh. Allah, Topa Pasian, Topa vantungmi mai kituah in, Topa vantungmi mai kituah in ka mukha khin hi, ci-in ah dipkuat hi ta hi ve. Bang hang ai tam? Israel mite in ah Pasian mi, ahih kei leh Pasian mukha le si cih om ahi ve. Tua ahih manin ah amah pen ka laisai Pasian mi mu mawk ka ciangah si ding hi ta ing e ci-in ah, Allah bang ua tengah mah tawh in, ka laisai, ei pau ai leh ka laisai vantungmi mu mawk veng in, Pasian mi mu mawk veng in ci-in ah a dipkua in ah ka lai a si ding hi ta ing e a cih tak ciangin ah Pasian in bang na gen hiam cih leh, nopna na tungah hong om ta hen, lau kei in, na si kei ding hi, i zen ahi ve. Amah ngaihsutna bel Israel mite Pasian a mukha peuhpeuh pen nidangah a si ahi ve. Topa, tua manin ah Moses bangin ah Topa kong muh theih ding cih leh a el mah tawh a nungzang kilak hi ci se ahi ve. A hiang hih lai-ah Gideon in Pasian ompihna face to face a mu zen a muh tak ciangah pen ka laisai kei a si ding hi veng e a cih leh, Topa in ah hi lo, si lo ding bek tham lo in ah nopna nang tungah om ta hen. Tua pen Jehovah Shalom cihna hih Gideon i nuntakna pana hong piangkhia ahi ve. Jehovah Shalom maw. Tua ahih manin ah tua lai munah, tua ciangin Gideon Topa adingin biakna tau khat tua lai-ah lamin tua pen Topa in nopna ahi hi, Jehovah Shalom a cihna min a phuak hi. Ute naute, tuni-in ah Topa ompihna pen Gideon bangin ah i muh ding kisamsa ing. Tua hi kei leh maw, ei upmawh tawh, hong pi mah e, hong pi mah e cih dan khat a i kalsuansuan leh na na hi lo thei hi. Tua ahih manin ah Gideon mah bangin ah, aw Topa ompihna pen koici tel ding. Tuni-in ah i kihilhna Lai Siangtho sungah, a tangthu sungah a om mah bangin ah, tuni-in ah zong Topa ompihna i theih nop leh Topa mah kiangah mimal in ah thu nget ding, Topa na ompihna koici kitheih hong lak in i cih ngam ding kisam hi. Gideon in Topa kiangah a lungsim takpi tawh a dot tak ciangin Topa in ah lak takpi hi lel. Bek tham lo in ah Topa in ah amah telin Israel mite Midiante khut sung pan a suahtak nadingin ah galhangpipa le thukhente in ah Topa in na na zang hi. Tua ciangin ah a tua teng tawh a man pah hi lo ai maw, ute naute. Amah process cih pen Pasian hong teel khin ta cia a nuam ma lama dianga lungdam kei ding hi na ven. A iang na tua khit cianga i sep ding zong i mangngilh le hoih het lo. Pasian in ah bang gen hiam cih leh, tua zanin Topa in amah kiangah, na pa bawng sung panin kum 7 a pha bawngtal nih la inla, na pa neih Baal biakpiakna tau phelin a gei-ah om Asherah milim phuk in. Baih lo ding ahi ve tua pen. Baih lo ding. Kua a? A pa a. A pa nasep, a pa biakna phiat dinga sawl hi zen ahi ve. Topa dingah i kalsuan ciangin maw, a beisa a i nuntakna sungah i theih ngei khempeuh pen i phiat kei leh maw, Topa na kimasat zo lo hi e, ute naute, tua i theih ding kisam. I pu i pate i ngeina, tua dan hi ve aw, tua dan hi ve aw, a ci tampi tak om kha ding hi. A diakdiak in ah, hih lai-ah Gideon i pa pen Joash ci-in ah, Joash a pa in ah, amah Israel-te mah hi ve. A hiang in ah, dena i gen mah bangin ah, Pasian pen lang nungngatsan in ah, Baal pasian a biakna ahihna hanga, hih lai-ah Pasian in ah Gideon kiangah sawl hi. Ute naute, tuni in ah nu le pa i hi a, tate i zong in ah i ngaihsut ding pen, tu laitakah i biakpiak pen Pasian takpi mah ahi hiam, ahih kei leh Baal pasian khawng peuh a bia khawng i hi hiam cih kingaihsut ding hi zen. I pate khangah Baal khawng a biakpiakna a zat leh, Baal biakpiakna cih pen milim biakpiakna nam khat mah hi a, Lai Siangtho sungah i et ciang milim biakpiakna cih pen bang hiam cih leh, leitung ci le sa, lunggulhnate tawh tua ngah ding bekah a sem biakpiakna hi zen ahi ve. Tua pen Baal biakpiakna pen tuni in ah Pasian in deih vet lo. Tua manin ah Gideon kiangah Israel mite suahtak nadingin a zat ding tak ciangin, tua Baal biakpiaknate, a pa in ah a lamsate khempeuh pen phiat ding sawl hi. Awl lo ding hi. Tuni in ah zong i nuntakna sungah mimal kim in ngaihsut a, Baal biakpiaknate inn sungah om kha hiam? Pasian biakna pen siangtho taka Pasian biakna hi a, dena Gideon in vantung mi in hopih tak ciangin ah, Topa aw, lungdam sing e ci-in ah, letsong ci-in ah biakpiakna mah lui a pia hi. Tua ciangin ah Topa muh tak ciangin ah tua lai munah meihal biakpiakna bawl leuleu a, tua khit ciangin ah Pasian in ah Gideon kiangah, tun kipan ding ahih manin ah na pa i nasepna Baal biakpiakna khempeuh phiat ding ci-a a sawl hi zen ahi ve. Asherah milim phuk in ci pah. Tua ciangin ah Gideon kithawi pah in ah, tua ciangin hih lai mun muanhuai, mun muanhuai dawnah Topa na Pasian ading biakna tau khat lam in. Aw, tua pen, tua khit ciangin maw, dena ciangin ah, tua ciangin hih lai mun muanhuai dawnah Topa na Pasian ading biakna tau khat lam in. Tua dena Topa vantungmi a hopihna a kizom lai, a suangte a ngeina ding bangin kuih in. Tua ciangin a bawngtal nih la-in na phuk Asherah milim sing tawh meihal biakpiakna pia in a ci hi. Vantungmi in ah Gideon kiangah a sawl hi ta hi ve. Tua a pa i bawl Baal biakpiakna lim a a koih sing tawh a kisui vive dan hi leh kilawm maw. Tua teng khempeuh la inla, a pa i bawngtal nih la dingin tua pen meihal biakpiakna tawh pia ding ci lai mawk ahi ve. Tua meihal nading pen bel a dang zang lo ding ah, tua dena a sing, ua Baal milim biakpiakna a kizang khempeuh pen tua hal tum ding ci-in ah. A cihnopna bang hiam cih tak ciangin ah, tua Baal cih limlim pen a veka siangsak, mei tawh hal cih pen, sing pen a veka hal tum ding cihnopna hi zen ahi ve. Tua manin ah Pasian nasepna sungah milim biakna tawh kisai ahi leitung ci le sa ngaihsutna, leitung hamphat nopna, leitung lungsim tawh kalsuan nopna khempeuh pen i hal tum kei a leh siangtho biakpiakna hi thei ngei lo. Tua manin ah hih lai-ah Gideon kiangah Pasian in ah, na pa bawngtal nih la inla meihal biakpiakna hong lui in a cih tak ciangin, aman zong ngaihsunsun kha lai sa hi ci-in ah, Pasian sawl Dena Pasian tawh kimu khin ahih ciangah pen tel mahmah, ka laisa Topa nang hi mawk cin cinah tel mahmah ahih maninah aw ci sam in. Ahi hanga a ngaihsut cianga lau veve, dipkua veve. Bang hang, a pa pen dena i cih banginah Baal biakpiakna siampi hi ngel dia ve, amah bawl ahih ciangah maw. Siampi hi ding, tua cianga amau minam teng khempeuh pen tua biakpiakna a na zuim khangmang khin hi ta ahih ciangah, tun amah tua kawmkal ah aman tua teng phiat ding ci mawk leng pen ka laisai hong that pen mah lo ding maw cih hi ta hi ve. Tua ahih ciangah aman ngaihsun inah sunin bel hih ngam lo. Sunin va hih leng lawmte inah hong mu ding ahih ciangah, hong vatmang ding ahih ciangah, zan kuamah a phawk loh kal ihmut laitakah amah va pai inah tua teng khempeuh bawl. Topa sawl bangin na na sem. Tua cianginah 34na, a nuai lamah simsuk leng maw. Dena 20 le cih khong paninah pen tua a sepna teng dena kong gen ding, a tawma kong genna teng hi pah lel in cin maw. Tua cianginah 33na, 34na a tun tak cianginah Pasian inah dena a sepnate thupha pia inah, bangzah cianginah na khat hiam cih leh, lauhuaina om hiam cih leh, a zingsang cianga dena meikhal teng khempeuh a na khat khit cianga, a zingsang cianga lawmte biakpiak nadinga a pai uh leh, a Baal biakpiakna tau teng khempeuh meikang mang khin om nawn lo hi cianga bang hi mawk hiam cih a kan uh leh, tua Joash i tapa ahihna pen na na thei uh ei cianga, a pa kiangah pai inah, na tapa inah hih biakpiakna teng halmang hi pen tunah i that kei leh cinah, a tua leh a pa zong lunghimawh in, e hi mawk maw cinah, a yang Gideon in a pa pen ahi khempeuh a na gen khin, tua dan tua dan hi Topan hopihna cinah. Tua maninah Joash inah a mipihte kiangah, hih hen, tun aman Baal biakpiakna teng khempeuh langpang inah halmang khin ahih manin, tun Baal biakpiakna a om lai dingte na hih uh leh zong om unla, Gideon Pasian biakpiakna a zui dingte hi leh zong no lungsim na khensat unla, Pasian in thu hong khen ta hen cinah, Gideon pa Joash in tua bangin na na to. A na to pen tua cianginah mi khempeuh inah a lungsim uh Pasian in hong heisak hi lel, tuate khempeuh damdam inah maw, Pasian sawl banginah Gideon in a sep tak cianginah, tua lai-ah hih a neu 34 a tun tak cianginah Pasian kha Gideon tungah hong tung hi ci ngiat. Amah in pengkul gingsak a, pengkul ci pen kimawk mut lo. Israel tenah galzawhna khawnga a mut bek ahi ve. Tua maninah thuthak om tak ciangah, a pengkul om mut tak cianginah amah a zui dingin Abiezer mite kisamkhia hi ci. A banbanin a simsuk leng hang, minam tampi takte khempeuh pen ama kiangah hong kipawl hi ci. Tua maninah tuninah i gennop thupi pen, a thubulpi pen bang hiam cih leh, Topa ompihna thupi mah hi. Thupi lua hi. Topa ompihna lo tawh ei bangmah i sem zo kei ding a, Topa ompihna lo tawh eite ma i tun kei ding hi. Tua maninah Topa ompihna i ngah takpi mah hiam? I kalsuannate ah Topan ompih takpi mah hiam cinah Gideon banginah i kisit ding. Gideon banginah Pasian a kisap leh zong Topa hong lak in i cih ngam ding thupi hi. Tua maninah Late 34 sungah tang giatna ah taste and see ci zen ahi ve, Manglai ah maw. Pasian hoihna ciam unla thei un ci ngiat ahi ve. Taste and see. Pasian hoihna ciamin thei un. A Lai Siangtho mahmah sim ni maw. Ei a bel tua bangin na at kin cian maw. Late 34, tawng 34na, a neu 8na. Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un. Hi pah lian. David kumpipa in zong nak sin mahmah in tel mahmah ahih maninah hih Late sungah la in a na phuahna hi. Tua mah bangin ah, hiah Late 127na tang 1na bang gen hiam cih leh, Topa in inn lam pih kei leh inn lamte nasepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi kulhpi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi, ci ngiat ahi ve. Bang hiam cih tak ciangin ah Topa ompihna lo tawh i sepna khempeuh a mawkna ahihna thu hih lai-ah David kumpipan teltakin ah na na gen a. Tuni-in ah zong i nisim i nuntakna ah i nung lama i sepsate ngaihsun kik dih ni. Kawlte in ah a ye maya, a pha maya cih khat om ahi ve. Ei pau in khial leng bel a tui ngah lo, a hang ngah lo suak ve maw. In cih nopna bangmah ei a dinga phattuamna om lo cihna ahi ve. Sem kei, bawl kei, hanciam kei. Ahi hanga ei a dinga benefit ci-in ah profit, ei a dinga a tawpna bangmah om lopi cih khat hong suak leh a khiatna om lo. Tua manin ah bangbang i sem zongin i hihna peuhpeuh ah Topa in ompih ding kisam. Topa in ah hong kalsuanpih ding kisam. Topa in hong theihpih ding kisam. David kumpipa in ah inn lamten a lam hang Topa in lampih kei leh a mawkna. Khuapi kulhpite a cingte in ah Topa in a hutpih kei leh amau cinna bangmah ahi lohna teltakin ah a na genna. Tuni-in ah zong pawlpi mi a neu a lian leh hih online pan a za ngai khempeuhte ahi zongin Topa in kei hong ompih takpi mah hiam ci-in ah Gideon bangin teltaka i theih ding kisam a, David kumpipa in a tel mah bangin ah i tel ding kisam mahmah hi. Tua ahih nakna kha leh hiah a neu 2na, Late 127 a neu 2na, zingsang tho baih-in gimpi a, nangmah na sepsa an na nek hakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in amah a itte tungah a ihmut sung nangawnin a pia hi. Zingsang tho baih, gimpi a, nangma sepsa, huansa an na nek hakna zong hi zen ahi ve. An nek hak cih pen na sep hanciam lua. Ka maban hih teng peuhmah zo lai ning ci a hi in ah an bang nek hak zuzen a hi hang ci ahi ve. I hanciamnate a mawkna a cihnopna hi zen ahi ve. Topan hong ompih kei leh, Topan hong hutpih kei leh i sepna khempeuh a mawkna hi. Topa thupha i cih pen, Topa ompihna i cih pen, David kumpipa in ah amah a itte tungah a ihmut sung nangawnin a pia hi ci. Ihmut sung cih pen bang, nang sep khat zong om kilkel lo cihna hi zen ahi ve. Nang sep kul lo in ah Topan hong pia thei a cihna hi zen ahi ve, ute naute. Tua ahih manin ah Topa hih theihna pen, Topa ompihna pen a thupi hi. Tuni-in ah Topa ompihna i ngah theih nadingin Gideon bangin ah i tel nadingin, Topa aw, kei hong ompih mah na hiam? Topa minphatna neite, music a tumten, Topa, tua ka tumtum, ka saksakte uh nang ompih takpi mah na hiam? Biakpiakna a pia mimal kim in zong, Topa, tuni biakpiakna nang ompih takpi mah hiam? I tel ding kisam. Tua i tel kei a leh i biakpiakna pen man nei lo ding hi zen ahi ve, ute naute. Man nei lo ding. Tua manin ah Topa hong theihpih ding pen nak thupi mahmah hi. Topa ompihna i ngah ding nakpi takin ah thupi a, tua mimal kim in ah i tel ding tuni-in ah a kideihsak hi hang. Tua manin ah Topa ompihna a ngah kim dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Bek tham lo in ah Topa ompihna Lai Siangtho lui sung i et tak ciangin ah, dena i gen bangin ah, vantung mi khat peuh a ki-en in ah, ahi hang Pasian hehpihna lian mahmah a, tuhun a ei hehpihna hun sungah a suakte bang hampha citak a hampha. Bang hang hiam cih leh Topa hehpihna muh theih dingin ah a Tapa Jesu singlamteh tungah eite tang dingin ah hong khaina, tuma kum 2000 ahi hang, tuni ciang dong Lai Siangtho sungah a kimu thei dingin ah Topan hong kilak hi zen ahi ve. Bek tham lo in ah a nuntakna eite dingin ah hong pia in, a pumpi sat khamin, sat zanin, a sisan eite dingin ah hong buakna tuni-in ah teci manpha penpen hi a, tua phawkna tawh zong Topa ompihna tuni-in ah a zang ding hi hang. Tua dingin zong mimal kim hong zawn nuam ing. Topa in ah i genna Topa kammal khempeuh a za ngaite lungsim ngaihsutna sungah a pung gah pha theih nadingin ah lei hoih bangin ah Topa in ah hong puahsak inla thupha hong piaksak ta hen. In ah nekkhawm lut ding hang a, nekkhawm sungah i lut theih nadingin ah i vekin ah daitakin om ding hang a, i phot ei maw, bangmah hih kul lo. In ah Mangpi maw, Elia Lian in Topa min phatna hong nei ding ah, in nekkhawm i lutna bang hang hiam cih dong a la in ah hong gen kha in um ngel ing in ah maw. In tua Topa min phatna lungngai in ah nekkhawm lut dingin ah hong zawn ing ei. In Lia Lian khutbetna tawh muak in ah Topa nekkhawmna i vekin ah lut khawm ni. A la an sa ding i ciang, a thu tam gen kei ni maw. Tui daw cih hi, nekkhawmna tawh zong kisai mah maw. I sisan manpha pen ei a ding a, i mawhmaina, i cidamna, i gualzawhna, i nopsakna, mate, tawntung nuntakna hong pia hi, hi sisan hanga, sisan manphatna thupi mahmah hi ci tua. Sisan hanga tuntun i zong puai daw ding ahih cianga maw, hi i nekkhop i ngaihsut kawm, meditate kawm ding in ah, i vekpi hong zawn nuam ing ei leh. ဝိတော်တွေ့တော်ကြောင့် မူပွင့်လို့ဖြူစင်ပြီ။ အပြစ်တွေရှိမြကုန်စည်ကြောကပြောင်းမစေ။ ကားတိုင်းထဲမှာပြစ်တွဲအမှုပြီးပြီ။ ချိန်ချင်းတွေရှိသမျှအကုန်လုံးယူဆောင်သွားပြီ။ တကုန်းနဲ့ပြည်တွေ့တော် ထူးဆန်းသောတွေ့တော် ဖြောင့်မတ်လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ကျန်းမာခြင်းရဲ့အရင်းမြစ်။ အတွေ့တော်ကြောင့်သာအပြည့်နဲ့ကင်း အတွေ့တော်ကြောင့်သာဖြောင့်မတ်ခြင်း အတွေ့တော်ကြောင့်သာလွတ်မြောက်ခြင်း ရရှိပိုင်ဆိုင်ပြီ။ အတွေ့တော်ကြောင့်သာကျန်းမာခြင်း အတွေ့တော်ကြောင့်သာသက်ရှင်သည် ကောင်းကင်ထိတိုင်ကျွန်တော်စုမိ အတွေ့တော်သချင်း ယေရှုအတွေ့တော် ခရစ်တော်တွေ့တော်ကြောင့် မူပွင့်လို့ဖြူစင်ပြီ။ အပြစ်တွေရှိသမျှကုန်စည်ကြောကပြောင်းမစေ။ ကားတိုင်းထဲမှာပြစ်တွဲအမှုပြီးပြီ။ ချိန်ချင်းတွေရှိသမျှအကုန်လုံးယူဆောင်သွားပြီ။ တကုန်းနဲ့ပြည်တွေ့တော် ထူးဆန်းသောတွေ့တော် ဖြောင့်မတ်လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ကျန်းမာခြင်းရဲ့အရင်းမြစ်။ အတွေ့တော်ကြောင့်သာဖြစ်နဲ့ကင်း အတွေ့တော်ကြောင့်သာဖြောင့်မတ်ခြင်း အတွေ့တော်ကြောင့်သာလွတ်မြောက်ခြင်း ရရှိပိုင်ဆိုင်ပြီ။ အတွေ့တော်ကြောင့်သာကျန်းမာခြင်း အတွေ့တော်ကြောင့်သာသက်ရှင်သည် ကောင်းကင်ထိတိုင်ကျွန်တော်စုမိ အတွေ့တော်သချင်း ယေရှုတွေ့တော် ဟာ Topa'n thupha pia ta hen. Hello. Si kibawl loin mawhmaina om lo ding hi ci-in ah Lai Siangtho sung om mah bangin, Lialen hong lasakna, Topa Jesu si hang bekin ah eite in mawhmaina ngah hang a, tua si hang bekin ah eite midik a tang i hi hi. Tena i gen mah bangin ah Topa ompihna i cih pen tua si a kibawl thei ding in ah Jesu mahmah hong kipia hi a. Tua ahih manin ah tua sisan in leitungah thu khempeuh hong lumlet in, thu kawng hong heisak a, Jesu hang bek tawh eite suahtakna ngah thei hi. Tua manin ah nungzuite in ah teci pang a, hih Jesu si in eite mawhna tangin ah a sisan hong buak bek tham lo in ah sihna gualzo in ah hong thokik hi ci-in ah a teci panna. Tuni-in ah nang thu um mi khempeuh in i nuntakna sungah tua i teci pan tak ciangin Topa tawh innkuan khat i hi a, Topa lenggah huan ah eite, Topa innkuan sungah eite unau khat sanggam khat i hi a, Topa adingin ah na a semkhawm thei hi hang cih zong kiphawksak hi hang. Tua manin ah Topa Jesu in Pentecost ni nungzuite kiangah a vaikhakna, Pentecost ni tak ciangin ah Kha Siangtho hong bua ding a, tua kipanin ah note in ah keimah teci ahi ding hi ci-in ah nungzui masapite kiangah a na gen mah bangin, tuni-in ah zong ei a nungzui khempeuh in tua Pentecost ni-a Topa a buak a kamciam Kha Siangtho pen eite ading zong ahi a, Topa hong piak Kha Siangtho in ah tuni-in ah Topa ompihna hong kilatna hi a, Topa lamlahna a kilatna hi cih zong a kiphawksak hi hang. Tua manin ah Lungdamna Johan a lian 6 sungah Topa Jesu mahmah in ah na na gen a, note adingin vantung panin ah kei an in ah hong kipia hi. Tanglai in ah Israel mite adingin ah van panin ah manna kipia a, ahi hangin ah tua a neknek uh hangin gam sung mah ah si khin uh hi. Ahi zongin ah tua kipanin an thak, Pentecost nipi ni a ka gen pen na ciamteh lai om thei kei in ah, tua pen Israel-te in ah pawi a neih lakah a nihna hi in ah, a masa pen Paisan pawi kici a, a nihna pen an thak pawi zong kici a, an thak pawi pen Paisan ni khit ciangah a kipia. Paisan ni panah a kisim toto ni 50 cin ni lian. Paisan ni pen amau adingin ah, Israel mite adingin ah Sabbath ni panah a kisim toto nipi kal 7 khit a zing ciang ni 50 ni ci pen Topa Jesu thawhkik ni tawh hong kituak a, tua ni ah Topa in ah a nek, i nek ding, mi khempeuh in ah nuntakna ngah theih nadingin ah hong kipia, amah i pumpi le i dawn dingah hong piak amah i sisan hong na piak kholhna, singlamteh tungah a sih ma in ah a na gen kholhna, tua mah a nungzuite kiangah a sih ma pekpek in ah Kei pen note adingin ah vantung pana hong pai anlum, nuntakna anlum ka hi hi ci-in ah a na genna. Ka sa a ne lo, ka si a dawn lo peuhmah nungta lo ding hi ci-in ah Topa Jesu in a na hilhna tuni-in ah i kiphawksak pha hang a, tuni-in ah Topa Jesu ka mawhna hangin a si-in a sisan manpha tawh kei hong sawp siang a, Topa ka Topa hi ci-in ah, Jesu ka Topa hi ci-in ah a sang khempeuh pen tuni-in ah Topa tawh innkuan khat i hi a, amah hong vaikhak mah bangin ah tuni-in ah Topa ankuang a umkhawm thei hi hang cih zong a pulak phapha hi hang. Tua ahih manin ah Korin masa lian 11 a neu 23 ah, a neu 23na panin a sim leng, bang hang hiam cih leh note kiangah ka hong gen thu pen Topa kiang pan ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a kilehhek ding nitakin anlum la-in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin, bal ne in ah, hih pen note adingin a hong kipia keimah pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, a ci hi. Tua ciangin, tua mah bangin nitak an nek khit ciangin hai la a, hih hai sungah a om lenggahzu pen keimah sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un, ci-in a vaikhak hi. Topa Jesu hong piak dena la i ngaih bangin ah, sisan Jesu hong buak pen kiciamna thak ci-in ah, dena i gen mah bangin ah, si kibawl loin mawhmai lo ding cihna. Tanglai in ah bawngno si, tuuno site tawh Israel-te in ah Topa maipha zongin, a hiang tuate in kum khat ciang bek ciangtan nei a, kum khat khit ciangin ah hih kulkul, hih kulkul, biakpiakna a lui kul den hi a. Ahi zongin ah tuni-in ah tua tuuno tangte in ah Pasian in vantung panin ah eite Topa ompihna a tawntungah i ngah nadingah hong piak ahihna tuni-in ah phawk kawmin ah Topa ankuang om khawm ni cih hong zawn nuam ing ei. In President te nih in ah hong hawmpih dingin ah Jesu min tawh a cial hi pah ni ei. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nong vaikhak mah bangin tuni-in nangmah kote adingin vantung panin nong kipiaksukna ka nuntak theih nadingun vantung pana hong pai anlum na hihna thu ahi zongin, kote mawhmai nading nangmah sisan bekin ahih theihna thu, Topa na sisan manpha hangin kote in mawhmaina ngahin midik a suahnate phawkin, tuni-in ah nangmah phawkna tawh na ankuang ka om khop tak ciangin a zang na tate mimal kim tungah na hoihna, na thupha hong kilangsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah hong ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Amen. In ah hawm pah ni in ah, a ngahte in ah na na tawi unla, na na ngak unla, den ciangin ah mun khat ah ne khawm ding hi hang. Ya, a tungah te dong nan khat sak leu cin maw. Piang tawh, tuangpu tawh. Khat khat vai yau leu cin dong ngah lele. Hi lam pan zong kipai thei, ngah lel, hi lam pan zong kipai thei. Ngah ta maw? Aw, ngah ta ci, hua Mungmung in laksak khin ta. Ok. Hong thei ta hang mate. A masa pen a e, ok. Topa Jesu hong vaikhak mah bangin ah, anlum la in balnen a, hih in note a ding a kibalnen keima pumpi hi, kei nong phawk nading un ah la un la ne un a cih mah bangin ah, Topa Jesu phawkna tawh i vekin ah mun khat ah kibangin ne khawm ni. Tua ciangin hai la in ah, hih hai in note a dingin ah a kibua keimah sisan ahi hi. Kei nong phawk nading un ah la un la dawn un a cih mah bangin, Topa Jesu eite a dingin ah a sisan manpha hong buakna phawk kawmin Topa mai-ah a kibangin ah dawn khawm ni. Topa lungdam ung ei. Tuni biakpiaknate kipatna panin ah tuhun ciang nong piak ka nuam uh hi. Nong vaikhak mah bangin ah tun zong Pasian na sa tang dingin khomun, na si tang dingin ah lenggah tui ka dawn uh hi. Nangmah phawkna tawh Topa nong vaikhak mah bangin a ne dawn ka hi uh a, a ne dawn mimal kim in nangmah hong phawk mawkmawk hi loin, a nuntakna sungah nisimin phawk a, naisimin phawk a, nangmah tawh tonkhawmin nangmah ompihna a ngah na tate mimal kim hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah hong ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam a ngei leh. In tu-in ah biakinn lam nading sumpi kaikhopna nei pah ni maw. In ah i sumpi piak dingte khut sungah humin ah ken apna nei masa pah ni maw. Ngen tena Pa Thang le na khat man hong kaikhopsak dingin ah cial hang ei. En hih sumpi pen biakinn lam nading ahih ciangah maw. En biakinn i lam zawh mengmeng nading pen tampipi mah i piak kul ahih ciangah maw. En ka lungsim sungah suak pen a dal gol theithei ci leng a dal gol lua tam lua ahih ciangah maw, a nambat gol theithei i khiat ding kisam in ci. En mailamah i khiat zawh nai kei leh zong i khiat zawh nading thu nget ding kisam hi. En piaknopna lungsim i neih kei leh maw, a hihte a piang dek suai lo. In ah Pasian Kha Siangtho mah in ah, aw hih pen piak ding hi ei, ci-a i lungsim ngaihsutna ah Topa sawlna a ngah ding kisam hi. Tua manin ah Topa mah i ap ding a, Topa mah in ah hong kalsuanpih ding hi cih pulak nuam ing ei. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tu-in ah zong nangmah biakpiak nading Topa sumpite kaikhawm dingin ka phalzah uh Topa ka khut sungah humin na khut sungah kong ap uh hi. Biakinn lam nading hi a, kote hih theihna ciangtan nei-in Topa cihtak lo hi mah ta se leh hih sumpite thupha hong piaksak inla, aw hong kepsak inla, mailamah Topa hih khutte mah Topa nangman ah thupha hong piaksak inla, hih hong khenkhia na tate mah in a lungsim ngaihsutnate ah nangmah itna le Topa nong hehpihnate phawk kawmsa in nangmah biakbuk dingin a tamzaw ka piak zawh nadingin ah, aw Kha Siangtho in na hong sem inla hong makaih lai ta in. Tuni a kong khenkhiat khempeuh Topa Jesu min tawh na khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Hi-in ah khia kawm ni-in ah tua a kikem suak ding hi in cin. Tuni kikhopna a kihel khempeuh Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Mailamah zong Topa dingin ah hanciam a i kihel tangtang ding tua pulak nuam hang ei. Tuate khempeuh bel den a i gen mah bangin ah Topa ompihna i tel kei leh bel tuate a kitel zo dek suai lo ding hi-in ah, en Topa ompihna, aw Topa in hong ompih mah ei, hih pen Topa nasepna hi ci-a, i phawk a i kalsuan ding. Tua pen mimal kim in zong thungetna phawng ni in, mailamah i kalsuanna khempeuh ah zong Topa in ah hong ompih dingin ah a kipulak phapha hi hang. In maikal sungah humsel vaite den ah i zaksaksa om in ah, Tukwila veng pen Pa Nang Pute inn hi ding. Tua ciangin ah Sithek veng pen Pa Mung Note, ya, Lunte inn ah hi ding. In Bethel vengte pen, ya, U Women Tante inn hi ding. Vung Note inn hi ding hi cih pen a kizasak phapha hi hang hi. In Sani ni thungetna, pawlpi thungetna pen Pa Nang Pute inn ah hi ding hi cih zong a kiphawksak kik hi hang. In tua ciangin ah mai Nipi ni nitak ciangin ah pawlpi committee khempeuh meeting nei ding hang a, ya, Pa Khote in ah nitak nai 7 ci hang ei maw. Inntekte in ah nitak an ding ka na kiging ding uh ci ahih ciangin ah tua nitak nai 7 kikhawm hong pai man lote pawlkhat zong lap theih ding cihna tawh a gelna hi in ah, nai 7 lian in ah meeting nei ding hi cih zong i kiphawksak phapha hi hang. Khai leh tu in ah lamakaite makaihna tawh Topa min phatna i vekin ah nei khawm ding hang a, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ding hi hang. Hong pai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. Nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi, a dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi. Ka nuntakna na khut sung om hi. Topa nong ompihna in ngun le kham manpha sa in manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. Nisim ka lunggulh pen, nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi, a dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi. Ka nuntakna na khut sung om hi. Topa nong ompihna in ngun le kham manpha sa in manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kiding. Lungdam ung Topa, nang ompihna sungah na khempeuh kicing hi. Nang ompihna om kei leh Topa, lauhuaina, dipkuat patauh theihna, sih theih man theihnate bek tham loin dawimangpa khemna sungah a tawntungin ni tum ding ka hi vua. Ahi zongin Pasian nong hehpihna kote a kicing manin a lungdam thu kong ko hi. Tuni in nangmah ompihna a tel nai lote in tel theih nading, aw, nisim mah in ah nangmah ompihna a lunggulh zo ngiat dingin Kha Siangtho Pasian aw, na tate lungsim hong lawng inla hong makaihsak ta in. Bang hang hiam cih leh Topa nong ompihna lo tawh kote kal khat mah zong suan zo lo ding hi ung. Ma nawt zo lo ding hi ung. Topa, a beisa ka nuntaknate, nangmah hehpihna sungah nong cing nong kem a nong kalsuanpihnate ka lung uh dam a, ka maingal lai uh kalsuan nading khempeuh ah zong nong ompihna telin thei-in, Gideon bangin a thei nai lote in zong teltakin ah Topa nangmah kiangah kiko in, nangmah ompihna lim a ngah mimal kim ka hih theih nadingun Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Nong ompihna sungah a gualzo, a lungdam tawntung le nangmah min hong phat zo mimal kim ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei hong tanin, a nuntakna hong pia Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim i nuntakna ah Pa Pasian deihna bang hiam ci-in tel theih nadingin hong makaih, lam hong lak le tha hong guan tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni biakpiakna a lui note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang e, Topa mimal kim thupha hong pia hen.